Halo, selamat malam. Hari ini aku mau S10 Plus aneh ya? Plus ya? S10 Plus. S10 Plus. Giga. Mula. Memori mula. e-back aneh. Mula. Hari ini aku mau unboxing HP Samsung S10 Plus. Ya. Bukannya Loh, aku urung ngasih piring. HP Samsung S10 Plus. Bukannya pamer, kurang buka lagi. Bukannya pamer, bukannya ria ya. Ini cuman buat berbagi cerita bahwa kalau di Korea itu gampang banget untuk membeli HP tipe-tipe terbaru ya bro. Kurang keton sih. Iki lah. Lah. Membeli HP tipe terbaru itu sangat mudah. Syaratnya asal duwe edikat terus duwe buku tabungan. Itu syaratnya. Koyo seperti yang sekarang ini, aku bukan punyaku, ini punya temanku. Ini adalah paketan dari counter HP. Dalamnya katanya S10 Plus, Samsung S10 Plus, HP tipe terbaru. Tapi ini harus dibuka ya. Tapi ini harus dibuka ya, harus di unboxing sama yang punya. Yo. Bro, HP-nya harus dibuka. HP-nya harus dibuka. Ini paketan Korea. Dibuka ya. Isinya apa, Pak? Udah nih ya. Udah nih. 저 친구. 너 친구? 이거. 왜 Nurhuda 똑같아. udah salam coba. Di sini ada tas kosong. Terus ada wireless charger stand. Terus, nah ini HP-nya. Ini HP S10 Plus. S10 Plus. HP tipe terbaru. Terus plastik kosong lagi. Oh, ini dapat bonus masker before makeup. Masker wajah. Terus bonus apa lagi? Masker wajah lagi. Headset. Terus masker wajah lagi. Wah, kayak banget ini. Ini sebenarnya counter apa masker apa counter kecantikan apa counter HP? Ini lagi. Terus bro. Terus dapat headset Samsung Bluetooth headset. Ini bukan bawaan dari HP ya. Ini di bonus dari counternya. Terus sama kondom. Kok kondom? Bungkus HP lah. Intinya bungkus HP lah ya. Terus kosong. Ini disampingkan saja. Ini semua lah, ini yang asli ya. HP-nya adalah seperti ini. Terus yang lain-lain ini adalah bonus dari counternya. Bonus dari kok bonusnya kayak banget. Bonusnya ana wireless charger, ana headset Bluetooth. Bonusnya ana apa nih? Nyusul. Samsung Boot ki apa? kayak uni sampean lah. Headset sing kayak model iPhone ki sing AirPod. Model AirPod. Bonusannya masih ada lagi bro, nyusul katanya. Siki buka bro, pasti buka. Iya. Ya. Bonusannya akeh banget bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bonusannya. Konternya endi ya?
Kuwi ndi? Lha iki bonusan Wong luwe unjul jan. pitu iki eneng penyusulan maning, aneh sing nyusul. Eneng blender eneng terus headset sing kaya AirPod. Terus naik iPhone AirPod ya, tapi naik Samsung apa jenenge? Setrika barang apa? Triko gak apa tuh? Blender apa ya? Blender. Jadi hadiah nyusul. Iya, yang duwe iki gak apa iki? Kok apa kok sing iki yang punya ini enggak ada ya, Bro. Tapi sudah izin kok. Tadi sore itu aku kan pulang jam 8:30. Nah, terus teman-temanku ini enggak lembur. Jadi suruh, Suwek. "Ayo di unboxing." Ayo di unboxing lah, aku lembur ya. Nah, iya wis dibuka dhisik tapi kok dilepokno maning. Tapi ora sida. Iya. Kok ilang iki. Tak setting. S10 Plus Maher. Maher Miftahullah. Yang punya mahar namanya. Ora penting iki. Penting sing duwe. Ih wis dikrintek. Kena lho, Bro. Bukaannya beda ya karo Kena lho. ngono. Tak ketok iki. Yo dingenekne Iki lho bungkusnya. Nah, bungkusnya S10. anak gelas. S10 Plus bungkusnya. Tapi iki wis dibuka ya, dibuka soalnya kan gua aktifasi kartune, soalnya iki kan handphone. Yo buka, Bro. Oke. Oke, wis disolasine iki. Bukaannya beda dong. Wah. Wow, sik Bro. Kalem, Bro. Cilik ya. Pertama HP. Anak cilik mu. HP sih, HP yang dulu HP. HP yang nol, Bro. Oh, Kamera mburi. iki. Ini kamera mburi. Terus HP depannya biasa lah ya, HP Samsung modelnya sama lah ya. Paten kan ya. Wow, Samsung S10 Plus, Bro. Cilik, teman. Cilik yo. Coba dibandingkan sama iPhone 6 itu loh. Waduh, Podo. kok gak 6,3 tuh? Kok beda ya? Wow, layarnya sing penuh, Bro. Layarnya sing penuh. Layarnya kayak HP-HP zaman saiki lah. Oh, berarti ki anu. Apik loh. Apik. Cek, Bro, layarnya tampilkan, Bro. Ini penampilannya Buka layar Samsung enak suaranya. Samsung S10 Plus. Kameranya 2. Wifi ini 3 nih. Itu aktif kok. Burung. Udah tuh. Saya masuki password ini. Nah, ini yang punya sebenarnya nggak ada ya, malah sudah diotak-atik. Lancang gitu. Ini gak perawan iki. Dia anu sing duwe malah Lagi apa, Bro? Iki. kamera wi. Kameranya Kameranya nyelip, Bro. Jadi saya miringnya, Bro. Cekel. Jadi iki layarnya penuh, sak ban-ban. Lah iki lensanya iki lho. Sik, kok ngeblur. Lah iki anak ireng-ireng iki udah kotoran, Bro. Tapi iki lensa buat kamera depan. Tapi kamera depannya 2 ya, Bro. Kamera depan. Cih, ngeri. Kayak sampai balik. Untuk opsi menu ini. Kurang ngerti. Pembaruan dhewe iki. Update biasa update. Wifi ini ndi ra ketok. Sing buri. Buri telonan buri. Mati yo. Mati meneng. Ini update ini. Lagi update, langsung update. Wes, HP-ne singkiran dhisik. Terus iki, jerone apa wae, Bro? Apa iki headset? Iku tuh headset, Bro. Headset apa? Cacesan iki. Kip, iki kabeh iki. Ana headset apa? Nah, iki headset-e. Oh, koyo unenku padha. Headset apik ya. Padha koyo unenku. Padha. Gak ana perubahan. Judul ndelok. Iya muka. Ojo cing ora ning ndi. Ojo lah. Pinggire wae pinggire ndelok. Lagi kabel enak. Headset iki terus iki neng apa iki? TG. OTG iki apa? Jadi Oh, nggak colokan, Bu. Anu kae lho, flash disk. Heeh.
Sambungan flash disk. Nah, ini kabel datanya. Wis, kuwi tok. Wis, kuwi tok. Cek enak. Cek apa? Anu nek kartu? Gun nyopot kartu. Oh. Ini paling. Oh, iki enak meneh, Bro. Woi. Oh, iki copotan kartune. Ini copotan kartu. Wis, kayak gitu. Intinya adalah HP. Apik lho. Lah, Iki koyo not. terus sing penting intinya iki, Bro. Intinya Kompel ya. kembali lagi ke sing pertama mau. Jadi di Korea itu kita bisa beli HP tipe terbaru walaupun nggak punya duit. Misal ini HP baru ini berapa harganya? Itu ya. Baru Juta. mungkin 1 juta won lebih lah ya. Tapi jadi kan anak sistem kayaknya model kredit kayak gitu, Bro. Indonesia orang lho. Kredit ya. Kredit. Iki. Jadi kayak sistem kredit mungkin. Tapi aku nggak ngerti ya apa jenenge termasuk sistem kredit atau itu. Kredit. Jadi pakai uang DP. Saya ketahui. Nah, DP ini cuma 50.000 won per bulannya. 100 rolling kok. Lho. Dibuka, Bro. Ini kwitansinya. Yo, Nah, kwitansinya. mana? Lain pun. Lain pun. Punya nih ya. Bukan punya aku, Bro. Punya senior. Iki per bulan ini gini. 222.000 per bulan. Landphone ini landphone jenenge landphone ya. Jadi Bisa. Lain pun kok. DP-nya 50.000 won per bulannya 222.000 Oh, selama berapa, Bro? dan Selama 6 bulan. Tapi internet gratis. Telepon gratis ya, Bro. Gratis lah. Telepon selama di Korea, sesama Korea gratis. bulan. Internetnya unlimited. Bulan mana? Man. Itu landphone. Wis ya, terus apa meneh? Dia Galaxy Earbuds. Terus charger string kok wap blender. Oh, ana setrika web marang. Iku lho, sing gawe seneng iku hadiah lho, Bro. Iki. Beres charger iki lho. Delok, beres charger di unboxing sekalian, Bro. Jo. Iki ora ana sing duwe lho, Bro. Sing duwe kon nonton ning YouTube. Kau lagi. Nggak apa-apa, wis ora apa-apa. Beres charger sekalian di unboxing. Apa ini kena ngecas lagi? Ngunjuk. Heeh. Curi sapa? Betul ya. Enak anu newi, betul. Gua ngecas apa? Ini ngecas podo apa nih? Cih. Tenan ora iki? Gue sak gue iPhone nek teror-teror man. Tenan. Oh, iki ngesuk dijajal. Nggonmu Samsung Note. Nah, itu lah kena enak. Samsung Note piro? Songo. Ngesuk diadu Yo kalah. karo Samsung Note 9. Kalah lah. Sik iki Halo. baru charger. Iki gak oleh paling. Oh, jangkrik dikirim. Wireless charger. Iki nek ning Indonesia ora mungkin nek gratisan sebenarnya akeh mbane. Mungkin. Kok bisa mungkin? Oh, lagi mengupdate, Bro. Lagi update HP-nya. Wow. Wow. Oh. Iya. Gila. Ndi? Iki enak cas enak. Iki isine wujudnya kayak ngene. Enak cas enak. Iki apa ya, Bro? Wireless itu template nih. Oh, iki kok iki kayak gini, Bro. Ngecasnya kayak gini. Oh, iki kok ngecasnya kayak gini. Terus apa meneh? Apa meneh, Bro? Iki cas iki. Wireless.
Ini dapat kabel data, terus colokan, terus wis kosong. Iki lho casesan wireless iki lho, casesan wireless. Jadi dicolok. Nah, bro, berarti iki nganggone piye, bro? Sing iki dicolok nang listrik ora? Bu ya. Gak dong aku. Iki langsung lah iki. Jajal di casna karo nggon HP-mu. Ya Bluetooth ya. Mainnya gak apa? Bluetooth. Enggak ngerti. Kok langsung iki? Iya Bluetooth. Lagi mukanya piye? Iki makan orang yang kene maksudnya wis aktif apa urung? Lah mangkano. Cek bro, soalnya iki iso tuku tapi ra iso nganggo. Cek anyar bro. Mosok iki leren dicas. Karo dicas mosok. Wow, karo dicas iki. Oh, karo dicas lah. Lah, mosok karo dicas. Ngambo ra dong. Ki nggak ngerti, bro. Wah. Loh, iki kena Iki dicas iki not lho. not songo iki not songo. Terus iki S10. Dulu sejarah gedin Gede not songo lah. Sakmene yo. ya not mesti gede ya. Tapi ya sakmene pas. Ya jam ngecas. Kilo iki ngecasnya iki. Bila ini kira weruh iki sing nyoting. Ngecas iso, bro. Terus Loh, pilih- wireless power share. Jadi iki tumpuk nang ngene. Delok. Piye? Apa? Saya iya bener kuwi ngene kuwi. Duh, ngecas to. Oh iya ngecas, bro. Tenan ngecas iki. Ngecas. Jadi S10 iki kena gue ngecas HP liyo. Wah, ngeri. Haha, ngeri. Iki power bank juga berarti iki. Iya, betul. Kena power bank. Wah. Terus Yo wes itu. wis ya. Wis lah, bro. Wis kekoyo ngono wae. Wis ya. Cul. Bukannya Aku tak. bukannya iku lho. Saya gue pengen ngerti enggak? Bukannya pamer, bukannya ria lo ya. Ini cuman go apa ya? Berbagi cerita, berbagi info lah. Bahwa ning Korea iku nggak susah mau ganti HP tipe terbaru itu nggak susah, maksudnya gampang ya gitu loh. Kok aku maksudnya gampang, yang penting dene masih duwe ID card, duwe KTP, buta bunga syaratnya kan kayak gue kayak sing iki HP S10 Samsung S10 DP-nya 50.000 won, terus per bulannya 222.000 selama 6 bulan. Berarti selama 6 bulan kita dipotong, nggak bayar mengcounter, tapi dipotong langsung nang buku tabungan, langsung otomatis dipotong nang buku tabungan selama 6 bulan. Tadi ngonek wis 6 bulan mengana wis ora dipotong ya, bro? Iya. Cuma dipotong apa? Cuma dipotong internet tok. Nek wis apa? Nek 6 bulan. Yo yo ora internet itu. Jadi nek wis 6 bulan potongannya rampung, gari dipotong internet tok per bulannya. Iki kan jenenge landphone. Aduh, pegel tangannya. Landphone. Jadi telepon sama di Korea itu gratis, internetnya unlimited. Wis gampang. Jadi gampang ganti-ganti HP ning Korea. Ganti tipe HP tipe terbaru gampang. Wis ya, bro. Wis iki, bro. Wis, terima kasih sing wis nonton, terima kasih yang sudah subscribe. Terima kasih semua. Semoga pada sehat-sehat. Bisnisnya lancar lah, sehat selalu. Terima kasih. Dadah.